Coba pikiri oleh wahai saudara, buat kita siapapun
dari mana datang ke mana hainya. Laya pokok polo dan mola de bijonyo. Tuhan batanam di masa pabilo. Ayo kalau lebih tua baru si beladanya kita. Sama so dulu nenek sabalun niko. Lain bago adam alun nyodo alun ba ibu lai alun ba bapo Serugo alun ba narako nur lade Muhammad di dalam alemunya. ladi situ la iyo nyo bijo delai mulo la iyo kamanyo. Dari bijo iyo yang satu, dari situ nanti asalnya. Lai bagi tula iyo nyobana delai sifat la iyo nyo Tuhan. Dalai Tuhan la iyo berdiri, lah seorang la iyo nyo saja. Delai Asia la iyo la Tuhan. Lai memandang la iyo dirinya. Kemudian la iyo berdompa, Delai sifat la iyo nandua. Balai jalan la iyo dan jamal. Balai namo lai de sifatnya. Kelai wujudam, oleh sifat lai Tuhan kita. Leka padola iyo nyonor, lai Muhammad la iyo nyonamo. Iyo lai nur la iyo punido. Delai lalu la iyo bakato. Dalai nur lai batato, dalai ini la iyo buninya. Joko aku la iyo nyo Tuhan. Lai siapa la iyo nyo hambo. Joko aku la iyo nyo hambo. Dalai Tuhan la iyo siapa. Kemudian la iyo nyo Tuhan. Lai manili la iyo nyo nyato. Dalai dengan dalam tili akasia. Lai sarato la iyo nyo ibo. Lai kapadola iyo nyo nur. Muhammad la iyo nyo namo. Dalai nur la iyo pun malu. Dalai padone itu masuk. Delai balu la iyo tarabi. Alai tidak la iyo takiro. Jala iyo nyonabe, La di dunia la iyo nyonanko. Deyo na layo de palunor. Lai sama to la iyo nyomato. dalai itu ke asalan, Delai bijo lai diri kita. Alai wahai la iyo saudara. dalai andai la iyo dan tolan. Lekana la diri, andai la diri la depan dan la Lagi itu Tuhan. amal, ondenya amal laka menjadi kawan. Lai sakit di tubuh, di tubuh la de jadi la ilah, la ilah samonyo, di samonyo la de sakit di tubuh. Tahinda samonyo, onde samonyo, onde lawan jo musuh. Allah di situ kita, andainya kita la de diri tak
Lai kita tawaju onde tawaju dalam menyerahkan diri. Lai kata sapata onde sapata lana tidak dinanti. Lai kata buka onde tabuka la de sanalah hati. Empat mujo Tuhan onde yo Tuhan laisa kami Di dalam sarugon di sarugon la de kampung rami. dari soal pengajian sekian babari Dahulu daripada kami. iyo babumi lena asana Tadi menjadi anak ibu waladen kambangi yunagari lena rami Odena ibadalah dekat Tuhan, odena de tali hai de batali. hidup dalam de beriman Odena de mati hai de nasuci. Odena lai masuk ke sarugula kemudian de nyuhari Odena de itulah permohonan, odena de dari hai padu kami. Wahai de sahabat de saudara dari lai soal pengajian dibaca. Odena sekian lada ulu dari ne kami nambado